Mi nòmber ta Kurt Schoop, for di 2018 un di e inisiadónan di Kaya Kaya. Nos a bin ta organisá e street party, ban bisa for di 2018 esaki a krese manera boso sa bira un Kaya Kaya festival. Aña pasá esaki a bira asina grandi e delaster añanan ku nos a bai reflekshoná i puntra nos mes bèrdat si nos ta logrando nos metanan ku ban bisa organisando e festival. So aña pasá nos a tin e Art Week, Skol Urbano i tur esakinan tabata pasa den un siman. Sa for di reflexion nos saka afó ku e nos tin mester un kambio. Dus e aña aki bo por spera di nos ban bisa un Kaya Kaya Street Party ku ta bai ta dia 23 di ougùstùs. Anto e Kaya Kaya Festival den su formato nobo nos ta preparando pa 2026. Dus eigenlijk Art Week nos a ponele mas promé den den mei esei ta bai pasa. Nos ta bai tin kaba Amor pa Otrobanda komo merkado ta pasando den Otrobanda. I asina nos ta bai tin diferente aktividat manera un creativity fest, nos ta bai tin ban bisa tambe skol urbano pero na un otro momento. Dus boso bai spera di nos awor ku nos ta yama nos mes Kaya Kaya Movement ku ta bai tin kos ta pasa durante henter e aña. El a kuminsa kaba en febrüari ku e merkado bou di viadukto i asina ki e siguiente ta dia 29 di mart awor i nos ta bai sigui tin diferente aktividat ku nos ta bai tene boso na altura. Dus spera ban bisa e Kaya Kaya Movement.